Michał Piętniewicz, moja babcia. Moja babcia wychodziła na balkon w zimie i na wiosnę, kiedy zima nieśmiało przechodziła w wiosnę i wszystko zieleniło się, kwitło w jej ogrodzie na ulicy Prażmowskiego. Skąd w każdą niedzielę dochodziły śpiewy z cmentarza Rakowickiego podczas mszy świętej. I karmiła sikorki, wróble. Rozsypywała im na balkon drobinki chleba. Potem szła pomału, dzwoniąc pękiem kluczy, i siadała na taborecie, podpierając się ręką o stół. Jej dom oddychał starością, biboletami, kurzem, porcelanowymi figurkami, aniołkami, starym samowarem, dębowym stołem, ogromną ilością książek jej syna, których nigdy nie przeczytała. Jej dom rósł na spokoju. Choć ona sama była jak zagubiona sikorka w zimie, która szukała na balkonie, w piwnicy, w nieogrzewanych pokojach w zimie swojej słoninki. Czasem znajdowała kawałeczek i chętnie jadła, jakby była sikorką, unoszącą się na swoim kawałku słoninki. W lecie, kiedy promienie ożywczego słońca wpadały do pokoju z lustrem, kładły się na fotel, który cierpliwie wyczekiwał ich letniego, trochę sennego światła. Przez jesień, zimę, wiosnę. Aż pierwsze zimne węgielki w piecu kaflowym zaświadczą o jej śmierci. Pochowana na cmentarzu Rakowickim w roku pańskim 2017. Jej duszy jest już bardzo ciepło. W niebieskim szlafroku, który dostała w niebie w prezencie od czuwających tam przez wieczność rudowłosych, śmiejących się aniołów. Czytał Bogdan Dmowski.